channelnya kembali lagi. Saya Hegal Ilyas, Hegal Pulak. Saya ini akan membuka ini barang mainan di saya begitu rumah mainan Batam itu di Tokopedia. Baca lebih pieces. Jangan lupa itu di sebelah kanan. Tekan dulu ya. Tuh. Masukkan ini sih. Tiang. Tolong. Nah, ini toko saya ini dijual sama persis di toko mainan Batam. Rumah mainan Batam. Rumah mainan Batam. Terus. Rada kosong. Mali kikit, meja rakit. Pasang di ini. Pasang di sini. Ini pasang di sini. Ini dipasang. Ini dipasang. Ini dipasang ini susah ya. Ini juga ini di sini. Ini di sini. Dan ini yang penting ini di sini. Ini kakak juga di sini. Ini di sini untuk ini mau sangat sama persis tapi banyak yang hilang. Papa maklum. Gitu kan begini ya. Nanti kita bancang di situ. Tambah ya. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.